Ini bakso burger ini nih, di atasnya daging giling sampai ngablak. Nah, di tengah-tengahnya itu daging giling juga, ada bedungsak-dungsak, buset ya. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Bekatuliner. Kali ini saya lagi dewekan nih, nyayor ngikut lagi ngebot. Capean murun dia, tapi saya ditemenin sama abang ini nih. Tuh, abang siapa? Abang Saiman, Bang. Abang Saiman nih. Dari mana, Bang? Ini, Bang, dari kuliner warga Tambun. Kuliner warga Tambun. Iya, Kuat Channel. Kuat Channel. Nah, ini yang punya Kuat Channel nih, Bang Saiman nih. Di subscribe tulung anunya. Apa sih nama channelnya? Channel. Dia ini sama nge-review makanan Bang sama kayak Gares. kita. Nah, sekarang kita lagi di mana nih, Bang? Lagi di bakso Woah Mbak Udi. Bakso Woah Mbak Udi. Kita udah pernah kemari dulu. Ingat nggak? Bakso cumi, Bang ya. Oke, bakso cumi Nah, ini. bakso cumi kita balik lagi kemari di perumahan Alamanda Regency, Tambun Utara. Tambun Utara. Iya, katanya ada menu baru ya, Bang ya? Betul, Bang, ada menu baru. Apa namanya, Bang? Namanya bakso burger, Bang. Bakso burger. Iya. Buset, kayak denger bakso burger udah ngeces gue rasanya. Penasaran ya? Ayo dah ngikut dah. Nah, kali ini Bekatuliner balik lagi nih ke Gares, ke Bakso Woah di perumahan Alamanda Regency Tambun Utara. Mau nyobain menu baru nih, bakso burger. Lihat aja udah gurih banget. Daging mulu kawan. Tuh lihat tuh, apa yang belatak dagingnya. Pokoknya ketap dah lu. Ya, ini dia nih menu baru dari Bakso Woah Audi, Mbak Audi. Namanya bakso burger. Wah, mantep dah bener ini, lu. Elah, tuh, Mantep, Bang. pengunjung. Atau beginyai. Lihat itu topping-topping itu, sambel-sambelnya. Wah, ilah ilah. Bagaimana makan ini, Bang? Wah, itu ditogro Bang, supaya garpu itu. Oh, dicogro pakai Cogro, kirain Mas. dicogro ke tangan. Bang. Set, orang nahan. Buset dah, iya, Cobain dulu, Bang, ya. Iya. Ntar dulu, Bang, chat doa dulu kita. Oh iya betul. Bismillahirrahmanirrahim. Colok nih, tuh. Digodot. Cocolin nih sambel. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, ribet. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Enaknya kebuangatan, buang. Aduh, mantap. Bang, sekarang mau jajarin nih ya. Mau gua cocol nih sambal nih. Kudu. Buset, ini medok bener ini ya. Nah, nih, bismillahirrahmanirrahim. Bagaimana? Mana? Gue. Sambal biar banyak kan. Loh, sambal loh. Uyup, uyup. Wah. Luar biasa. Wih. Gua orang mau kalah. Nih ada toppingnya nih. Toppingnya bawang bombay. Tuh, ya. Dicampurin kemari. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, gue enak. Bang, sama deket-deket nih, Bang. Oke, ini bakso burgernya nih, dalamnya nih. Wah, oh, udah bengkek nih. Wah lah, penuh-penuh isinya tuh. Tuh ada urat segala macem tuh. Sama Set. teman-temannya tuh, Bang. No. Lengkap Tuh ada. dah ya? Iya, ada cangcing babenya no. Iya, Wah, udah tuh. suap. Udah ada geragot ya. Iya. Kita gegares. Buset deh. Ya. Mantul bener lah pokoknya. Gurih bener. Wah, pedesnya mantep dah. Tuh. Sambal jablay nih. Udah ngotot nggak? Ah. Ah. Gimana, Bang? Hah. Gerah, Udah kelabet nih, Bang. Lebet. Cabenya mantul-mantul. Ternyata bukan cuma bakso cuminya aja yang ajib. Ini bakso burger luar biasa, nggak kalah. Wih. Nah. Oh. Buset, apa renyek sama daging. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Wah, mau. Ini bakso burger ini nih. Di atasnya daging giling. Sampai ngablak. Banyak banget daging gilingnya di atasnya nih. Nah, di tengah-tengahnya itu daging giling juga. Sampai bedungsak-dungsak. Buset dah. Buset, sampai kekuatan pada netot itu daging. Pokoknya dagingnya ampar-amparan. Mantap. Bakso burger. Wah. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Bang Saiman. Iya. Kalau harganya sendiri nih buat bakso burger berapa duit? Berapa duit? Nah, ini kalau yang begini Bang nih, ini medium, Bang. Ini, Medium? Iya, harganya cuma 45.000. 45.000 seporsi. Ada lagi satu lagi, Bang, yang big tuh, yang gede. Big. Iya tuh. Itu khusus, Bang, buat pesanan jadinya. Oh, yang mau pesan. Iya, pesanan tuh. Pesan yang big. Iya, soalnya gede banget, Bang, itu, Bang. Berapa duit? Yang big. Itu harganya 75.000 aja. 75.000. Jadi Ya. yang medium nih yang sekarang kita makan nih, Bang, ya? Iya. Harganya udah 45.000, Bang. 45.000. Nah, buat yang big ini, Waduh, mas segini aja gede banget, apalagi yang big. Bisa dengan kuburan Cina. Oh, kayak kuburan Cina. Itu harganya 75.000. Mantap dah, pokoknya mantul. Kemari, kemari. Waduh, pokoknya di sini bakso burger bener-bener mantep bener dah, gurih banget dah. Pelan-pelan. Bang, enak kan gurih, Bang. Wow. Buat temen-temen Bekatuliner yang pengen nyobain menu baru nih dari bakso A, yaitu bakso burger ya, Bang ya. Iya, bakso burger, Bang. Datang aja kemari. Ada. Ke perumahan Alamanda Regency. Iya. Tambun Utara. Tambun Utara di Bakso Woah Mbak Audi. Dan Bakso Woah Mbak Audi nggak buka cabang di mana-mana, cuman ada di Mari. Atu-atunya di Tambun Utara di perumahan Regency Alamanda. Alamanda Regency. Balik. Hei, Alamanda Regency. Begitu. Hei, mari kemari. Nah, pemirsa Bekatuliner nih, sekarang kita lagi sama ownernya nih, Mbak Audi yang punya bakso Woah. Hei, deh. Dulu bukan di sini, Mbak, tempatnya, Mbak. Sekarang pindah karena kemarin itu tempatnya terlalu kecil. Terlalu kecil. Nah, kalau Sabtu Minggu tuh udah nggak muat gitu ya. Nggak Jadi muat. kita nyari yang agak lebaran biar konsumen pengunjung nyaman. Oh gitu. Nah, dulu kan kita Bekatuliner pernah juga nih jajalin bakso cumi di sini ya. Iya, Nah, terus setelah ditayangin di YouTube-nya Bekatuliner, gimana, Mbak? Ya, Efeknya? alhamdulillah perkembangannya banyak, pengunjung jadi banyak ya, maksudnya jadi dari mana-mana tahu gitu kan. Wow, alhamdulillah. Ya. Luar biasa. Ya pokoknya banyak perkembangannya dah gitu. Oke, terima kasih Mbak Audi udah ngizinin Bekatuliner vlog lagi di sini ya. Ya, makasih Semoga juga ya. semakin berkah. Amin. Ya. Terima kasih. Bang Saiman. Oke, Bang Bet. Nih, dukung terus channel Kuat TV. Iya. Kuat apa? Kuat Channel. Kuat Channel. Artinya Kuliner warga Tambun. Tuh, kuliner warga Tambun. Jangan lupa support. Iya. Hehe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.